שבת קודש פרשת תולדות תשע"ד. שוין, אין די וואכעדיגע סדרה רעדט מען פון פרשת תולדות, איינע, אזוי ווי אלע פרשיות אין תורה, אבער אויך דא דארף עס האבן א הסבר, מען האט דא די מעשה פון די ברכת יעקב, וויאזוי ער האט עס באקומען, נישט לכאורה זעט עס אויס אזוי גלאטיג, אביסל מיט א דריי. און מען דארף פארשטיין וואס איז געווען די הוה אמינא אז אז יצחק אבינו האט זיך איינגערעדט אז עשו איז עפעס א גרויסער צדיק, רבקה פארשטייט זיך אוהבת את את יעקב שטייט אין די גאנצע פרשה, דאס דאס פאדערט זיך א הסבר פארוואס די גאנצע ברכות מיט די גאנצע צוגאנג פון יצחק און רבקה די נפקא מינה צווישן זיי צוויי מיט מיט זייער צוגאנג צו די קינדער פון יעקב און עשו וואס דא האט זיך אפגעשפילט און אין אמת'ן אריין. האבן זיך צוטיילט, האבן זיך צוטיילט די צוויי, עשו האט עס געדארפט באקומען די ברכת עולם הזה, און יעקב אבינו איז די עיקר ברכת עולם הבא, דאס איז די חילוק צווישן די אידן להבדיל אלף הבדלות מיט די גוים. ס'איז דא תירוצים פון די פריערדיגע מפרשים, זיידי ברענגט אויך אין תהלים וואס עפעס אז יעקב אבינו קען האבן ברכת עולם הזה, זאגט עס אזוי ווי אז אלמלא תורה חוקות שמים שמתי לו וואלט די בריאה נישט געקענט האבן א קיום, קומט אויס אז די גאנצע בריאה איז דורך די תורה הקדושה, איז ממילא אונז איז אזוי ווי המזטל המציל מזוטו של ים, אז איינער ראטעוועט א זאך מזוטו של ים קומט עס צו אים, איז דא אויך די גאנצע וועלט שטייט אין זכות פון יעקב אבינו פון די תורה, במילא אונז האבן א רעכט צו ברכת עולם הזה אויך, דא מפרשים רעדן פון דעם, אבער על כל פנים וואס אונז וויל מיר דא ארויסברענגען מענינינו איז אזוי. עס ווערט געברענגט דאכט זיך אין גמרא אין שבת אז אז לעתיד לבוא ווען ווען מען וועט משפט'ן די גוים און צו פרעגן וויאזוי זיי האבן זיך באהאנדלט להבדיל מיט די אידן מיט די רדיפות און זיך וועלן פארענטפערן ווייל ס'וועט דאמאלס זיין מלאה הארץ דעת השם וועט מען דאך זען דאס געטליכקייט אפן אויף דער וועלט און מ'זאל זיך ווילן אביסל פארענטפערן די אומות העולם און מ'זאל זאגן וואס הייסט, אונז האבן נישט געווען גוט פאר די אידן, אונז האבן געבויט בריקן און הייזער און אלע גוטע זאכן האבן מיר געבויט פאר די אידענס וועגן אז זיי זאלן קענען האבן, זאלן קענען לערנען, זאלן קענען דינען דעם אייבערשטן, דאס האבן דאך אונז אלץ צוגעשטעלט, במילא האבן אונז אויך עפעס א חלק, אונז האבן עפעס געטון גוטע זאכן. שטייט אבער מיר צו משפט'ן וועם? עטס האטס געבויט פאר די אידענס וועגן? עטס האטס געבויט פאר ענקער אייגענע תאוות עולם הזה, פאר אייגענע געברויך האט עטס געבויט, עטס האטס נישט געהאט אינזין זאלטס פארשאפן פאר די אידן די אלע גוטע זאכן, עטס האטס געמיינט זיך, איז יעצט ווילט עטס קומען נעמען שכר ווי איינער זאגט, קומט דאך יעצט אויס אזוי, לעולם ווען די וועלט וואלט געוועזן ווי ס'וואלט זיך אויסגעשטעלט, וואלט טאקע אזוי דארף צו זיין, אז די אומות העולם, עשו'ס אייניקלעך, וואלטן טאקע געדארפט עוסק זיין טאקע אין עניני עולם הזה, בני יעקב בני ישראל און עוסק זיין טאקע. אין עולם הבא'דיגע זאכן, און דינען דעם אייבערשטן, און און וועט אויסשטעלן דעם ענין פון די עולם הזה'דיגע זאכן, דאס איז צושטעלן די אומות העולם און די אידן קענען זיצן רואיג און לערנען, אזוי האט עס געדארפט צו זיין אויסגעשטעלט, וואלט עס געארבעט אזוי ס'דארף צו זיין. אבער סוף כל סוף וואס איז געווארן פון די גאנצע מעשה? וואס איז געווארן פון די גאנצע מעשה איז אז די אומות העולם נישט נאר וואס זיי העלפן נישט על פי רוב, נאר זיי טוען נאך רודפ'ן מיט מיט כל מיני זאכן, און און ס'גייט נישט אזוי פשוט. איז במילא מוז מען מוז ס'גייט נישט אזוי פשוט די גאנצע זאך. איז לפי זה קומט דאך אויס לפי זה קומט דאך אויס אזא לפי זה קומט אויס אזא מין ענין. קומט אויס אז די גאנצע ברכת עולם הזה און עולם הבא שטעלט זיך נישט אויס ווי עס האט געדארפט צו שטיין. דער עשו, דער עשו האט געמאכט, האט געוואלט פארנארן יצחק אבינו כיצד מעשה את התבן, מיט די אלע שאלות וואס ער האט דארטן געטון, האט ער זיך געמאכט זייער בא'טעמ'ט. האט יצחק אבינו געמיינט ער קען באשטיין צו געבן ברכת עולם הזה פאר עשו, איי וואס טוט זיך מיטן יעקב, ער וועט אים צושטעלן איז יושב אהלים, ער האט פארשטאנען אז אז עשו איז נישט אינגאנצען דאס, און במילא זאל גיין די ברכת עולם דורך עשו, זאל ער זיין די מענעדזשער דערפון, דער אנפירער, און דאס וועט די אידישע קינדער אים נהנה זיין, האט ער געקענט באשטיין ס'זאל גיין אויף אזא אופן. רבקה איז דאך געוועזן, זי איז דאך געקומען פון לבן, זי איז געווען א מבין אויף די חברה, זי האט געוואוסט ווער ישמעאל איז, ווער עשו איז, ווער איר אייגענער לבן מיט די ברידערס ווער זיי זענען, וואס פאר מין חברה דאס זענען, זי איז שוין איינמאל איינס געווען א מבין, יעקב, יצחק אבינו איז געווען אן עולה תמימה, ער איז געווען קודש, ער איז געווען ביי די עקידה, ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, האט נישט געטארט ארויסגיין און אזוי ווייט, האט ער זיך נישט געטראכט אויף דעם אופן, מידת געווען, זי איז געווען חסד און זי האט פארשטאנען אז ס'איז נישט אזוי פשוט מיט איר די זאך, אז מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף עשו וואס זאל צושטעלן, ווען ער וואלט געווען א נישט א עשו ווי ער איז, מהיכא תיתי, אבער זי האט פארשטאנען, האט זי געזאגט, איך דארף זען אז די ברכות זאלן קומען צו יעקב אבינו ברכת עולם הזה אויכעט, און ער זאל קענען דינען דעם אייבערשטן, און דאס זאל זיין דעם אופן ווי ס'זאל זיין, ווייל מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף עשו'ס גוטסקייט, ווייל עשו וועט נישט געבן, ער וועט נאר געבן רדיפות, אבער שטיצן, שטיצן יעקב אבינו וועט נישט טון, במילא האט זי שוין געדרייט הקול קול יעקב ידי עשו, א ראיה האט מען אז מען זעט אז ווען ס'איז געקומען, ווען ס'איז געקומען יעקב אבינו אריין איז געקומען דער ריח גן עדן האט ער געשפירט, ווען ס'איז געקומען עשו האט ער געזען גיהנום, ווייל ביז דאמאלס האט ער מצליח געווען טון, אבער דאמאלס האט ער געשריגן עשו, האט ער שוין געזען מפורש וואס דא שפילט זיך אפ, ממילא דאס איז דער טעם טאקע וואס די ברכה איז געגאנגען אויף דעם אופן. און נאך א זאך לערנט מען אפ, אז די יעקב אבינו זאל וויסן אז די ברכת עולם הזה איז נישט די עיקר, טאקע מען דארף האבן וואס מען דארף האבן בני חיי ומזוני רויחי, אבער די עיקר איז מען זאל זיך נישט אויף דעם פארלייגן, דאס זאל זיין א מיטל אז מען זאל קענען דינען דעם אייבערשטן דורך תורה ויראה, מען זאל האבן א הרחבת הדעת. איז ממילא דאס איז געווען די אופן וואס רבקה אבינו האט צוגעשטעלט די ברכות פון אזא מין אופן, צו ווייזן פון איין זייט איז דאס נישט די עיקר, אבער פון די אנדערע זייט האט זי עס געמוזט באווארנען ווייל זי האט געוואוסט מען קען זיך נישט פארלאזן אויף עשו, און און יעקב אבינו דארף אויכעט האבן די ברכת עולם הזה, אדער אנדערש וועט ער נישט קענען עקזיסטירן. זאל די אייבערשטער העלפן מען זאל קענען זיך נישט פארלאזן נישט אויף קיין פושעים אין ארץ ישראל, נישט אויף קיין גוים להבדיל, נאר ערליכע ריינע מקורות, אז מען זאל קענען אויסהאלטן תורה, די אייבערשטער זאל געבן פאר די לומדי תורה הרחבת הדעת מיט פרנסה בריווח, זאל זיין תורה וגדולה במקום אחד, עס קומט חודש כסלו, מען זאל האבן השפעות טובות, נתרומם ורעם קרן טוב וקרן שלום שאין ואין ואין יאמן. אמן. שכוח.